Karbi Anglong along kedo-an Karbi pu atum an ke anuttin cherok toknoi, arjunoi, thurnoi lapen anparta anuttin ta nangli si angtong chepadonnoi. Longle phelang jok vanangji pu kachesong kapangcheng abitung atum ahin pen jasemet pu Rongphar sangho, Rongpi sangho, KSA kethe keding atum pen ke pu ni, Senarpi pen chenglok. Kadokave ahin pen nanglitum la nelitum pherangke amei nangchotha te nangchetongdun pherangke akorte atum an aphan ta nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangchepajir-iklo. Lasi nelitum pini pherangke amei kephapon nangkok alamthe abang lahenlo je jasemet kedamtang ningkan hini kethom pen nelitum Karbi Anglong longle phelang jok vanangji lapen angtan pen vangsi nelitum alongle phelang nangcherai-et jasemet forest area, PGR alongle, VGR alongle, department alongle, government alongle along nangdo hu atum aphan tharle nangji pu kachesong pangchengsi, phurun hini state government pen chingkilo lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ta kachingkilo lahai alam kadokave ilitum ta chini hurlo. Lasi non jasemet abang ke chuning aningkan 2025 aningkan February chiklo tarik 25 Assam government pen chingkidet pen aphi laso katharleji konat nat adim apu lahai a-list kadokave lo ingkoi adim itum state government aphan ta pitekanglo. Pen laso aphi thu abang ke election nangleroklo, amatsi malomso chiklo jonni bak apor abang ke labangso kachesong abang asapso atomon keham lasonsi isi ketheklong abang dokoklo ba pasang nangkoklo. Si non abang ke government, state government ta chingnithu-etlo, dak Autonomous Council functioning ta puthot alangtum ta mecheng thulo. Lasi nelitum ahin pen chingvai thusi labangso May chiklo tarik 20 arni Karbi Anglong Autonomous Council aphan puthot isi nelitum lo pithulo je prapjin pen nikep angbong Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke la Karbi Anglong arat la longle phelang jok nangji pu kachesong arat atum pen kachingki kachingvai abang ke nikep angbong jongsi nangchingki nangchethan ave pulo tangte laso PGR pen chenglok forest area department alongle along kedo atum aphan katharle nangji pu kachesong ke puthot ahiring tangrak pen aron tek pen itum pangcheng thupo pu Autonomous Council aphan itum ahin pen lo pidamlo. Lasi tarik 20 May chiklo abang lo pidamlo, memorandum pilo Autonomous Council aphan, lapen pini abang ke tarik 30, mane nikep keplenglo pini an abang ke. Lasi patumi si Autonomous Council ahin pen isi order paklanglo. Lapen non nangkeleji June chiklo tarik 2 abang ke labangso eviction a-movement aphuthak kosonsi kapachunji ma chingvai thu nang pu abang ke June tarik 2 si Autonomous Council pen pathiklo, lapen apor abang ke porphai 1 si chepathiklo. Lasi laso alam si nelitum rat aphan ta me pachini pon-iklo je non nangkeleji tarik 2 June chiklo abang ke la eviction alam puthot council pen kachingki chingvai abang ke pado thupo. Lasi dak arat kadokave do-an sitame Karbi arat do-an ta labangso akachingki kachingvai lapen kapachun thekji koson ma labangso bidi sere nangkepidunji aphan nanglitum aphan choningrilo. Lapen hini abang ke nelitum ahin pen tame ba ilitum kadokave ta chesik si keme labang ke klardak alam. Je mo Autonomous Council pen itum chingki pusita eviction asai abang cheng nangpo lapen ke komantu pen lo kapangchengji la kephlung asai abang lapen ke kodak pen lo kapangchengji. Hala abang ke ok thippo, halaso atengsi chesongpo la talks along pusitame. Alamthe abang ke labangso Karbi Anglong longle phelang jok vanangji pu kachesong kedo pen ajok Imanus Phangcho ason ta apran dam nanglo. Ilitum chinilo penang labangso kachesong anok bepo anok bepi atum aphan ta hele amu ta rolo. Penang atum abang ke ari kelok abang dolo, akeng kelok abang dolo. Lapen ke penang ahem arit kanahok tame dolo apotsi labangso akachesong ke akejoi padamjui ke lake vivi. Lake Karbi Anglong Autonomous Council ta matha nangne, lapen ke Assam government ta matha nangne je labangso akachesong abang lapu phangphung chaktap chakphru apor padingbom pine paletbom pen laso akachesong pangsamriji pu ke lake matha nangne. Akachesong chunche tik abang ke laso akachesong ke lake dobompo. Akachesong kapachunji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam government a-step abang prapjin pen deng nangpo. Pen labangso kapadengji aphan senang tarik 2 June abang ke nelitum la kachesong abutung ahin atum pen sitame Autonomous Council pen chingvai ponpo pusi rat aphan tame pherangke amei ahoi pen pachini pon-iklo. Lasi anpar alam abang ke pu Rongphar sangho do, Rongpi sangho do, ba pu dolang chesong ra ba kethek dik do, malang itum ahin pen si jai pon-ik. Lasi amutpi abang ke election aphrang phrang code of conduct dokok, Prime Minister kevang, Home Minister kevang, police force avedet, police force dordedet, ministerial program lapuson dokok pu lahai kaprek alam dokok pensi klempo lapen klemvekpo pu halaso alamthe lapen halabangso alamthe aphan manteng kipi pensi election apor ahut kalili kalanglang iphan kachesorsa, kachejong, kachesong abitung aphan kalili kalanglang kipu kani halabang ta charjudunlo. Pi apot ma pulote isi ning kethe abangke sorkar, badu sorkar le ingni tame eviction abang klemvekpo pu halaso ning kethe pen abangsi ilitum abang konane konane abangke apor ta kipilo lapen konane abang kachipi, ining chepaningding lapen anpar abang tame manteng kipi asonsi itum abang chepaklangponlo. Tame non abangke sorkar ingnidet pen aphi pen kangni sorkar kangni kecheng pen arni pen abangke kechengsi keklem nangji abangke ladak abangke eviction keklem nangji athe non Karbi Anglong arat angkangpi atok ano kedo Karbi arat atum ta la hem ketong laso abang komantulo katheklongpo, hem kephri komantulo katheklongpo, biri kangkai mantu pen katheklongpo, ladak la kulat kapachingkir mantu pen katheklongpo, halaso aphansi Karbi Anglong arat atok ano atum ke inghong phronglo, cholang phronglo. Sitame non abangke konane konane abangke election damtanglo, konane abangke katene lapen kapangkri ason theklong rong. Lasi arnisi hejong non pu Ingleng kehai tame ningje-iklo. Niphai ingkoi arni nelitum ahin pen isi lo pajir-iklo labangke 30 May 20, jasemet tang nikep apor piklo, 30 May angbong jongsi ilitum aphan thangnat ta nangchingki nangchethan lapen keklem kedam kapachunponji aphan jongsi nelitum dak kachesong abitung lapen anparta Karbi Anglong arat aphan jongsi labangso alam klar chethan dak de amutpi abangke non dak ilitum la non longle phelang apharman kachesong abitung lake nelitum det kali, ladak kachesong lake Karbi Anglong angkangpi arat atumsi kachesonglo, Karbi Anglong arat atum do-an atumsi patirpilo, Karbi Anglong arat atum do-ansi asi angtong chepadosi pini state government tame pini ephan arju nangkoklo, pini central government tame arju nangkoklo, pini dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari labangso sorkar atum tame arju nangkoklo. Hala asonthotsi niphai thomkep mate labangso achiklo May 30 angbong jongsi Karbi Anglong arat aphan council kachari atum ahin pen jongsi keklem kedam kapachunji, kapachokji, kapaplengji aphan jongsi thangnat ta lamthe kachepaklang, kachingvaiji, rat pen kachingki kachethan kachingvaiji aphan jongsi thangnat ta la kengkam kedengpon mate kamathapon kachesikpon jongsi avedet pulo pulotangte niphai thomkep aphi abangke kachesong abangke chengphitpo pusi itum abang lamthe paklanglo. Hala asonthotsi atumi si nelitum abang order longlo, order kelong abangke non niphai hini arnisi mate 2nd June, mate penapdik isi si Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ahin pen Karbi Anglong arat aphan jasemet pet nelitum, ilitum kachesong, ilitum non abitung, lapen anpar tame Karbi Anglong arat do-an aphan tame keklem kedamji konat penlo keklempo ke, kosonlo keklempo ke, komantulo keklempo ke, halaso abangke alanglitum ahin pen election det pen aphi puthot halabangso keklem kapaplengji aphan. Non jasemet pet kedamtang apor election aphrang phrang kachingvai lapen lamchak nangchipi ateng pulotangte PGR along ke case dokok pulo tame case abang jutkoklo, ta hadak abang biri kangkai aphan abangke latum tender abang call-etlo, tender call pen work order tame pi-etlo, lapen apar tame kai ke PGR lapen VGR abang pachirapdong. Non abangke PGR abang kaprek lapen VGR abangke eviction klempo. Volongkom Aji along tame eviction klemphitpo. Phelangpi Girls School along tame eviction klempo. Phelangpi Forest Land along tame eviction klempo, Borlangpher Soil Conservation, Borlangpher MP, sorry, ME, LP lapen High School along tame eviction klempo, Dudu Colony klempo, Bokajan tame klempo, Silonijan Market Area klempo, Hawaipur Bazar klempo, Lamsakhang Tribal Welfare Cooperative Farming Society land along klempo, lapen Rongnihang along klempo, lasonsi longkre choksi adim rangpe eviction abangke klemponpo pu abangsi ahokpet ke cheparaiponlo tame non abang itum theklonglelang. Kedamtang apor hadak la Phelangpi Girls School along tame eviction keklem aphan angton kecho kejun hormu hortar sikdang-et aphi amat arnisi pen angbong abang cancel thudet mate labangke postpone detsi puthot thu klemthuji pusi puta non keklem abang theklonglelang. Halaso apor abangke Prime Minister program dokok pulo, police force ave lapen police force ave pusi eviction abang klem un-edetji pu ajoine pusi halaso abangke cancel thudetlo mane postpone thudetpo alamsi alanglitum dak secretary mate council kangni akehoi atum ahin pen lam klar abang piklo. Lasi non abangke niphai hini arni ilitum chingvai-ikpo, niphai hini kachingvai along abangke lake nelitum dak abitung abangke nelitum det le asi angtong kedo nangji kali. Karbi Anglong along lakh pho a-Karbi atum ke nanglitum tame kachingvai aklam along dak Karbi Diphu si kachingvai apot nanglitum tame kalite Diphu vang-iknoi. Ba kali pulote nanglitum East West Karbi Anglong ahavar tin, alongri tin, ahithi tin, arong tin, arup tin, alongri tin along tame nanglitum nangli hem tikup pen tame nangli se abang chepado-iknoi. La non niphai hini kachingvai arni kopima keklem, kopima kacheparai, kopima kachingvai abangke, halaso abang keklem kapachok ponji aphan halaso abangke kachingvai ateng pen non tongso ko jongsi klemkle pulote Karbi Anglong arat thurpaksi kachesong abangke chengthuphitpo pu lake, hala abangke nelitum ke ningjepo. Tame Karbi Anglong arat atum do-an atum tame kachingvai aklam along kevang un atum, ba kevang un-e atum tame nanglitum hem tikup pen, nanglitum karjap achatai pen, nanglitum kedo adim aklong pen tame nanglitum abang, nanglisi abang chepado-iknoi, lapen laso kachingvai, thang chingvai jongjong, chingki jongjong kalisi kosonsi kapapleng kapachokji ma pu labangso kekorhet ketonghet lapen ke-otpring halabangso alamthe abangsi man nangpo abangke Karbi Anglong atok ano kedo-an Karbi atum an aphan abangke anuttin along ta arpu abangke doreplo pusi anuttin a-Karbi atum ta labangke nanglisi angtong chepado-iknoi, nelitum do-an atum tame do-iklo, ladak kachingvai aklam along tame, ladak abang nelitum det kachingvai pu kali, dak ke recho dopo dak, lammet amei klem abangphu atum dopo dak, ladak jutang asong klem abang abangphu atum dak dopo dak, dak hamphang asong dak kaprek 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 kethe kere asongja atum an ladak kachingvai aklam alongsi dopetpo. Lapusi Karbi Anglong arat atum do-an tame laso abangke anuttin acheroktok pen asi angtong abang chepadopo pusi nelitum ahin pen abangke jasemet pet choningri pon-iklo. Lapen anparta me laso kachesong along abang amutpi abangke komane komane atum ke kalili kalanglang kaningje tap kaningje phu, laso kachesong aphan non dak jasemet pet nelitum dak karjap kachesong atum, nelitum dak karjap kachesong atum jongsi nelitum aphan jongsi konane jongsi ning kebi dokok pulote laso kachesong ahemphu lake nelitum hat kecheng arni pen pulo, ilitum laso kachesong jasemet pet choche junje kachesong along mata ladak choche junje atum akachesong alam le karju nangji pu kali. Hala choche junje kachesong karjap abangphu atum akemang mata kemang dak choche junje atum along duntoi nangji. Nelitum aklam alongsi nangchesongvek nai, nelitum pensi chesong rapetvek nai pu hala abang kali. Karbi Anglong along jongsi nelitum anpar komane kethe kere kachini atum do nangkejang atum do, vangnon, alanglitum aphitsi dunpo, chesong dunpo, alanglitum nangpaja nangpo an pu-iklo. Lasi komane komane atum abang jongsi nelitum aphan jongsi mane ning nangkebi dokok, lapen ning nangkangsamse dokok pulo tangte chok-iklo, ning nangbi tame, ning nangsamse tame tame nelitum aphan jasemet pet ning nangkangsamse, halaso ning nangkangsamse abangke jongsi nane jongsi dokok pulote alanglitum ahin penta konat koso angdeng ma ke dak nelitum si nangchesongvek nai, nelitum si nangarjapdunvek nai hala kali. Nanglitum konat ma karjap, konatsi kapathir, nanglitum adim aklong pen hala dak pen nanglitum ta la nanglitum ning samse pu atum ta nanglitum abang ta nanglisi abang chepado-ik tha, kachesong labangso kachesong pe along komane ke hele muchu atum cholo, komane ke apran dam atum damlo, lapen anparta me non sorkar ahin pen jasemet pet kedamtang apor hele mu kecho atum aphan abang ta keso kelang aphan tangka piji, sorkar pen rapji pu atum ta dolo, lapen keso kelangji pu aphan ta dolo, tame halabangso kacheparai pon alamthe abang ta council pen abangke non anta thangnat ta kipi pon avarsai kedeng pon lapuson ave-ikdetlang. Lasi amutpi abangke kachejong seroi, kachipu seroi, komane aphan ning kangsam kangsamse, komane aphan ning kethe kethethe, hala pen anparta me jongsi mane aphan ning thethedet puvoiphit tame amutpi abangke ilitum kachinine abangke nelitum aphan ning nangthe ting-ai nangne, nanglitum halaso kesung aphan kapajokji aphan abangke. Lasi anuttin abangphu tame halaso kesung aphan abangsi anuttin abang ta mathathi pen issue abangsi kapathe pen, akesung man pathe pen halabangso kapajok bani aphan abangsi anuttin ta asi angtong abang chepado seroi, chepado seroi nangpo. Lapen anparta me non kevangji niphai hini arni abangke Karbi Anglong arat do-an tame anuttin tame nanglitum labangso pachini aphan abangke komane aphan support nangji pu alam kali tame halabangso akesung kapajok bani aphan abangke sorkar aphan abang state government lapen dak council kachari atum aphan abangke karju lapen halabangso pressure abangke Karbi Anglong arat atum do-an alongsi arpu abang dolo. Lapen nelitum tame jongsi niphai hini arni kachingki pen isi apor dopo, irui punoi, nikep punoi, laso angbong jongsi niphai hini angbong, niphai hini arni kachingki, halaso kachingki det pen ta jongsi irui mate nikep angbong jongsi keklem kedam jongsi alanglitum jongsi thangnat ta angthek thekpon longle lapen keklem kedam ponji aphan jongsi kachesik mek pon jongsi ave pulo tangte ilitum ahin pen abang kachesong abang chengphitpo. Lasi halaso along abangke Karbi Anglong arat atum do-an tame kachesong aklam jongsi keklem kedam avedet pulote nelitum aning thethe apot chok, nelitum pen chesong rapetpedet tame Karbi Anglong anuttin abangphutin anuttin amethang adim aklong abangke chesong reppo pusi halabangsi ning theklo. Lalo pulo tangte kemang kachun ponpo, pleng apleng ponpo lapen jok jok ponpo lapen hai abang ta hai pon-ikpo, halabang jasemet pet abangke. Lasi non apor ahut nelitum asa angdeng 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 chesong dolo. Lasi laso kachesong angbong pen ilitum Karbi Anglong along a problem do-an. PGR VGR pusi amen nangklanglo, seta PGR VGR pu anchot kalang kadokave chilo. Khei kesung alamthe an abangke ke-ongdung abangke ladak pangrum pensi non abangke laso a-movement along pen, la PGR VGR kechesong pon la movement along abangsi MoS alam pen chenglo, pen an khei longri kadokave pen kecheraikom je aphuthak abangke ladaksi lut-et. Lasi laso abang kapachunji aphan pulote nangtum rat atumlo, ilitum Karbi akhei atum arjap thip nangji, ilitum dorap pen nangji, lapen kematha isi, ning isi pen nangji. Lasi angdeng anghoi kedamtang anta nelitum, anuttin aphan nelitum ma chingki joi, chingvai joi pu lason ave. Nis kat rat aphan charju, rat aphan ilitum bidi sore ke-en pon kadokave pensi ilitum laso kek palelo. Lasi council pen an council ajakong pen kacharjak along ilitum ining kepuphe ajoksi la PGR VGR la alam abangke arjap nangkok. Lake itum kadokave chinilo. Angdeng angdeng along abang council asor dojoi titi, bam ane mana alam along patepek dun ahedet, thak dun ahedet pu lason ketheklong pensi laso ahormu abangke aphi-ong Karbi akhei atum abangke aning pu-ong. Lasi keche angbong along abangke lake case dokok apot abang, case pidalo apot non abangke itum ke chingkidun chethandun atovar avelo lake. Lasi andolon ta klem nangne, lake sub judice pusi pulo. Seta non abangke laso angdeng abang ta chingki chingvai mo pen state government aphan pressure pi, state government aphi ako pen alam chak kedo kedo jane la court along pen abang ta legal asat abang ta ilitum a-favor si vanglo. Vang pensi non council along aphan pensi laso aphan arpu pilo, eviction pine paklemji aphan. Lasi laso alam non council asor election pen pulo, youth festival pulo pen pulo, ason ason minister kevang pen chenglo, kadokave pin alam dokok amatsi latum abang ta apor kave pu lason theklongsi, lasi election damdet aphi ako puthot ilitum ako arnisi, May 20. May 20 arni ako puthot memorandum pi-etlo, la memorandum pidam pen ni 30 an ilitum tarik 30 ni 10 apharman ilitum deadline pilo. La jongsi angchingki kepu te ilitum akaprek soluk sodak mane thetan Karbi akhei aphan, lapen laso longle phelang kadokave pine kapajokji aphan, kecheraikomji aphan ilitum chesong thu nangkok tahai pu laso kaparju dolo. Laso pen pensi ako puthot ako lahai a-message kadokave council aphan lelo, lesi ba Chief Minister along ta lerok tahai pu ebe. Lasi ako puthot ilitum monit aphan lo pen lam pen nangchingkilo, lapen lo pen abang ta atumi long ma kelonglo. Longlo amatsi 30 tarik amatsi deadline place, 30 tarik ke uni pu amatsi 2 tarik ni bagi dopo. Lasi alam abang lahelo, non ilitum keponji ahut ilitum manda pulo, kachingvai chenglo abang ke la ilitum la consultative meet kadokave pine ahut council pen kehang kadokave arboretum Langkung Hangbi along kehang pen chenglok pen adim along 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 chingvai dolo. Sa pen alam klangkle hadak. Seta aphi abang ke lahai Karbi Anglong mane kachingvai ason. Ananta laso kachingvai along abangsi monit atum aning kethe do. Je ladak chesong ponlo pute latum pachun pon un tahai pu amatsi. Pen an alam abang ke hadak klangkle sitame. La electoral roll aputhak pen chenglok, mane ke Karbi akhei kerengsot, kedangsot pu alam an abang pondetlo pen PGR VGR kechenglo abang ke Bokolia alam klangji, Kheroni alam klangji pen la Uttar Borbil alam klang. Sa non abang ladak lason kali. Non abang ke Karbi Anglong along bang akhei atum nangcherai adim dopik. Extra kepidun thuloksi long 20 adim along abang ke hadak abang ke eviction nangji pu abangsi kipudam. Lasi council aphan chuniri ba pachini nangtum abang lahenlo, je alangtum pu asonlo, laso alamthe abang ke ilitum nangtum ahin pen abang ke chuniri abang ke lahenlo, je kachingvai pu sitame kachingvai jongjong abang ke kalidet nangji. La seriously itum chingvai pon nangji pen pachun pon thek nangji. Disi along nangtum aphan kachingki Bokolia along isi hini paklemlo, kadokave nangtum aphan chorolo. Seta la anchot kali, non abang ke arpu thedung kangja. La abang ke ilitum mane political will do nangji, ilitum a-commitment do nangji, lapen itum laso aputhak keklem kedam kadokave along abang ke arsik jit pen itum matha ponpe pute la Karbi Anglong kesung pen abang ke pajok itum abang chetorokji. Lapen Hemprek alam kadokave pin abang dolang hadak abang ta itum arpu thepiklang. Lasi kadokave laso movement jongsi pachun pon unlo pute kaprek along abang ta itum pachun ponji. Laso ajakong doji pusi ilitum matha. Lahenlo.